Everything. Finally khum kiyokha. O khum chwng phungo se aswk se naipailai tei imo hai wngwi tongo kwnwi no. Abo se satung pasa rwrwk, bobo kiyok rwrwk, satung pasa rwrwk, bobo kiyok rwrwk ko tabuk pura kiyogwi thangkha. Rosamani bisi torya ta chikon chikon. Omo kwbangma line line khe rima khe naithok kamo. Kaisa suchuk ba kisa wng tongkha ta. Mo atka bukhuk khum se. Iko atka bukhuk hai wng tongo kwchak kwchak khe. Mo khana kiyoga satung nangkha hwnkhe no. Sunflower no kolta, sunflower no solnai jat. Magic sal thangkhe koro bo, sal pasa khe pasawi ko. Hello, phung kaham joto friends rokno. Ang miya video rok khai maliya. Tamo hinkhe o swkangni ri swngmani. Adin to hor wngwi rikhe maliya, hanse hapha swngwi tisai mari sibo hwnkha hwnkhe miya hwnkhe ri kha tak kha. Haino hapha sosol kaliya kisa tak hwnkhe no. Diba kai thangma hai thangkha hwnkhe ang bo twi tukui akui nai. Maijak hwnkhe no tuition bo pori rwkha hwnkhe tamo somoi maliya. Hwnkhe pori bai salthang kisa tao kha hwnkhe no salthang thangkha tamo maliya hwnkhe. Adini vlog to ang ri swngmani kisa vlog khaimani. Chwng phuru tam tam khe swngkha chwng. Abo kisa vlog khaimani rwjakya kho. Miya kisa time maliya hwnkhe. Hwnkhe Angkhe hor bo tuition pori rw hwnkhe lengwi thangkha hwnkhe no tei pusko abo maliya video rok edit khaisi maliya hwnkhe miya adini vlog rwjakya kho tini se adini vlog no mari sinai hwnkhe adini chwng tang tang khe ri rok swnglaikha nai naidi ang khe to ang to warok thaiphano ringya ang swngnai simi rwngo hwnkhe ang wa thaiphano hwnkhe chini nokni kakani bwsajwk ani bubagra jwkha bono harinai warok thik khlai rwkha hwnkhe bono swngkha hwnkhe bo mang swngkha ang khe yaphar si simi yaphar kha bono khwtwng hwnkhe khwtwng simi yaphar kha bo swngkha hwnkhe yak kaisa swngnai hwnkhe teisa bo bo wngya ta hwnkhe bono swnglaikha bebak. Hor wngjakha bo, mokol lengjak, ang bono kunu phano se rimaya kho. Naikhe na tamo rwjakno, ulo khe tamo no pai rwjakno naikhe na. Hinkhe baksa kosok khaimani kunu phano se rimaya kho ang bono khe. Adini vlog hinkhe tini mari sinai. Tang hinkhe ang miya vlog khainani ang kunu time maliya, edit bo khaijakliya. Hinkhe ri swngmani kisa si video khaimano pailaiya. Sera swngnai video rok khainai hinkhe pailaiya. Ano kisa khaina rwmani abono no tini tam tam khe swngkha nai naidi. Chini Debbarma rokni bising phano podre pod khe swngnai tongo hinkhe chwng khe omtwi khe bisi bak swngjago ta. Hinkhe chwng tam khe swngnai naidi ri. Hinkhe miya rikma bo, riknani se khna rwliya ang. Rikma bo teibo kai thangkha, songpai akui se riksu hinkhe abo bo a pala puilani swngmani a pala. Ang o puila ri tak phuru, ang bosor kaisa wng tongkha, aphuru pala kaimani khe abo gunchaui kere kere wng tongkha, hinkhe swngphuru kisa derai thangkha, tokon thik wngkha. Hinkhe abo a pala kere kere khe kuang nai tongkha, a pala no khui khibi se, tei kisa pala kwtal kai se, riknani khe miya teibo kai thangkha. Hinkhe rikma bo a swngnai no naharwi rik rwkha ang, bojono, bo mang bo. Kebo kwsara, bwrwi bo kaham, hinkhe tai jesno phano help khaibo. Hinkhe bono rigiri bo rwphaikha, hinkhe kisa bo takha, bo tagwi bo kwlangkha. Hinkhe ribo rigiri kha, bo waisa phano rigya kho, nok rogo tak phano rigya kho, ano first rigiri phai hinwi sao. Hinkhe chini rikhe nai, momtwi hai wngkha, nai naidi na naithokkha, naithokkha kisa comment khai sabaidi, sitra khe sabai, sitra hinkhe bo sadi. Khe nai naidi, bwsa jora twi nung nai tini, ani vlog tini hai hai songkha dia tini ang ri takna nang wano tabuk, edit khai video rwkha hinkhe se ang abo nai ri tak sinai. Hinkhe bye bye. Kai phidi ga dong. Sayang tong phika kok. Maro le. Kai phidi ga. Ulta palta khe sungiri pai ja. Ma ta. Moni soman khlai tino nang tita. Khaina le. Khairok nung abo. Ikan mana abo? Yang kong basa. Yang kisa kolok mana ya diba? Yang ojor tini hamai da, yang budu kong tei. Wani soman khe se mano abo. Aswk bai ano. Wngano, tei slok ano. Logya, abo ri tanwi phainai sila. Wngano. Aswk bai nang. Khe ka ang khe srabwi nai. Tamo srabwi nai hinwi sai. Wa. Srabya. Hakhe ma togo bo. Kisa kolok khe. Thangka. O saka da rwkhumu. Ha? O saya, o bisingo. O bai. O nalni. O ko, kotorma kwrwi ja togwi thangle. Alu kwtal se nok ta haikhe khobo haikhe sirikhe no thangla ha. Ri rok tubdi, ayang bera nani. O, koi mile na ri ang le pala paijak stoka. O kotorma khe tola na. Aswk khe kosto tipo ri rok swngnani hinwi. Sajwk swlamwi kwlangkha mo. Motor bai. Aro khwtwng khai rwkha. Tao. E thik da wngkha na, oro swngwi paide biyang biyang nai tolai nai de. Khe saka o. La. Puila yang ma theo na. Bai khe khe. Ayang. Tangmai ani dara sromani. Hor hor wngbai kha chwng ba. Randa gura. Tao oro samina lagi ra. Tisaro khalai o abono saro wano. Jang, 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 jang. Dula suru se para mayang tongsu. Wah, naithok kha. Tei bwswk. Belai se naithok kha belai. Ee, abo rwdi. Paijak laikha chwng, hor bo wngjak laikha. Maka kosto wngkha mo, mo. Twi taima tukulai liya chwng tini. Ee, lachi kwrwi. Ri swngbai mani leng suka hor hor wngkha 6ta baji laikha. Vlog khaima liya tini kisa phano. Yang khe gana bo torwi ma tong siman bodol. O ma kudi lai suku haino baksa ulta palta gong rok chai thangkha. Hinkhe ani vlog tini jora tei aswkno sanai jotono hor kaham.